Cardom apraxi carbing long rat phan cardom pipa jiro pinili tum pipa si letak press meet ke wang nak kong malake football pathu apu thak sinil tung wang lagan dilimen Robinson Killing Duar Bauri Press Club Financial Secretary lapen anparta dak non football pathu jilo wandi match along sub committee laga presiden lo lapen pulang le nilia RI na thugi doge dak Daitor lang wong sport association thihek pen DLSA secretary lalang li panda chorolo la pen pu nili phige doge Duar Bauri Press Club along Kajironga in charge Robertson Rongpi la pen anparta dak football ke pathua committee sub committee long bange vice president lo lapen punili phige do bangke Edward Crow lage Duar Bauri Press Club along member mate klembang phu iglo la sinili tum pini ladak nali tu thingno ke bangke la pu ikhlo apra nil tu ke pathi ke 29 March nili tum football pathu biji pulo dak do de thor lapen delamara apart si ki biji pulo sampai nili tum chingwai thu elo tangka mahapen kadori pen chinglok la si jula pubang ge bi ige de pola non nili tum dak dai thol minister du ma filong si dak pathu bi po la ke 3 April si nili tum ke pathik lo la si nali tum han ke pachini ji kang tungela lo nili tum jasemet ke nili tum Duar Bauri Press Club pen si nili tum ki biji lapen labang solong nanga cerap dun nili tum ining cing sampai kai ke sitamela lang litum ben sini litum han direction ang pidun football pathui ko sonma ko nili tum club lam chot nili tum football pathul ahin bang thana chini la sidak lang litum han nili tum cingki chethan lo la si football pathu ko sonma football pathu ge nili tum ta an pen ge nang cerap dun popu la lang li phanta choro lo DLSA akhai presiden moron terang phanta lasi nilitum kedam tang 18 December 2021 aning kan pensi la bang so Duar Bauri Press Club am hang pathek long lage kohora soil conservation I belong sinil to am hang pathek lasi nilitum juda am hang pathek pen cingki chethan la pe chidon sar pen presiden la pen secretary at pusita nilitum chepeg lo yusu nilitum chingwai la puhen lo Duar Bauri Press Club ilitu am hang pathek lo lapen ilitum okol news ka cover le kicok ta kali kapre ka long sitami ilitum ka cerap dun kenang sot lasi ningkani sipen batai sige ilitum khela long sitame lapen karchar hin sitami ilitum ka cerap dun kenang sot pusin ilitum judak jusu cheparai do tetapi jusu ningkani sipu ge nilitum unedelo lasi penengan ke ningkan ke thom chok lo lasi nilitum adu we members atumpen presiden secretary tumpen chingwai si ningkani thom chok bangke itum na hopen satame tangka wi satame mithang chi rungpen satame litum radaphan chepaklang nang mate radalong non owi mi tum phan ingthu dunang pulason chingwai chingsai si atarik sitame pathik lo lapen nilitum ge dia chuhang kithe giding pen chenglok la football ke pathu ne po tum phan anta ni tum dia changi ni tum thek football pathu hinge thek muladak kopine chok chepi dat pedas taminali tum sina inside dunang po la penali tum nang paking dunang po la pen jusohut jasemet players atum sitame ahin pengewang players atum sitame ladak wang pena pathu samjin pensi wang pendak misen pen pathu pon nang po la pen samjin pensi pathu pon po pusi nilihin ben sitame nili ningthelo lapen japu delamara apar sitame delamara tum tanali tum nali ning ori nili tum sabula pu poe tangka maha ke kadore jog japu bang bidam thek del la sidak dai thor le nali tum wangon pasi jodak nili tum non la football pathu sub committee kachibak do la ke hai rangsina be general secretary lo lalangli birta ke longa teng ladak wangji la so amet chelong nang jon dun ji pu birta ke longa teng ke nili purhi po kai pholang so FC
Kai pulang so FC la pen DMSA FC, Malasi 11 FC, Diring Chingthur Club, Panbari Rising FC, lapen Soceng Denta Press Club. Soceng Denta Press Club atum ta birta nang pali pusipu la silang litum sitame jong se apor misen lipun ti ladak dai thorlong an leke wangi phasi pachinilo la pela pu dai thorang kang an tetapi nilitum fixture bang nilitum sematong theke dat tahai lasi mane one day match abang ge fixture ko sontong selam jine nilitum la po an chini nelang la pen lasi nilimo klardak pen pu lang lia ke hai dak DLSA president secretary omoron terang masih klardak pen pachini po lasi ladak dai thor area pute dai thor tupu pilo lang thoi thi pilo di lang thoi thi pi analitum sitame kiwa infan chuning rilo lapen alu sitame nilitum ki phalu ta semarji sitame nalitum hanang tong sekot penang pali tong theke det thai mini sitame nalitum pali le det ko nalitum wang be derino nalitum wang peladak alir alon nang pitun pen lapen misen pen pathuji phansi nilhin pen ta chuning rilo lapen secretary nilitum presiden secretary presiden Doar Bori Press Club presiden akhai Bida Singh Ingling lapen secretary Rajasteron atum an sitame aporting pen dangapat citon dun pen dak labang so jusuhut jusuarni match arni na cetong dun